Assalamualaikum Besti, kembali lagi di channel aku Herbal Gayo. Oke, pada malam hari ini aku akan membahas tentang manfaat dari tunas pisang ya. Ini sebenarnya masih calon tunas pisang. Kalian bisa lihat ini masih kecil banget. Tahukah Anda bahwa tunas pisang ini sangat ampuh dalam mengatasi berbagai jenis macam batuk? Dan kami keluarga selalu menggunakan ramuan tersebut ya guys. Begitu juga orang-orang kampung yang ada di sini selalu menggunakan ramuan ini untuk mengatasi batuk dan alhamdulillah langsung sembuh. Oke, sebelum ke inti video bagaimana cara mengonsumsi dan mengolahnya, maka ada baiknya kalian support video ini, channel ini dengan cara subscribe, like, comment, and share this video. Oke guys. Baiklah, sekarang saya suruh dulu kakak saya buat parut tunas pisangnya ini ya guys. Nah, ini dia. Sekarang diparut dulu. Jangan di blender ya. Kalau di blender kan kita harus tambahkan air. Ini nggak boleh ditambah air. Kita hanya gunakan patinya saja, sarinya. Oke, ini hampir selesai. Sekarang kita peras seperti ini ya. Kita hanya pakai sari patinya aja soalnya. Memang sedikit. Memang ini nggak harus banyak guys. Tapi sangat ampuh walaupun hanya cuma 3 tekukan aja ya. Ini airnya bukan jorok ya, tapi memang seperti itu warnanya. Oke, ini sudah cukup. Sekarang kita kasih gula. Gulanya tidak sebanyak guys, seujung sendok saja. Ini gula pasir biasa. Nah, ini udah siap. Sekarang saya mau suruh ponakan saya buat minum ramuannya. Baca bismillah. Kalian bisa lihat guys ekspresi ponakanku. Ini memang sepet banget rasanya, tapi tidak apa-apa ya, karena kan memang namanya juga obat, yang penting sembuh. Oke guys, jangan lupa untuk mencoba ramuannya ya. Dan ini sama sekali tidak berbahaya, tidak beracun. Seperti yang kita tahu bahwa pohon pisang itu banyak sekali manfaatnya, mulai dari batang, buah, daun, hingga jantungnya ya. Terima kasih, jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen. Aktifkan juga lonceng notifikasinya supaya Anda tidak ketinggalan video-video bermanfaat lainnya mengenai herbal-herbal. Terima kasih.